Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niati saking derenge kula berangkat ngantos teng Mekah teng Madinah kula badhe nerangaken surat Inna A'tainakal Kautsar. Surat niku turun ketika Nabi diuji pangeran, termasuk diuji tiap dia anak lanang mati. Nabi dia anak lanang Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah. Akal keterangan Nabi lanang nanti kabeh kabeh. Wong Arab itu duwe mitos, nek ana wong dia anak lanang mati iku al-abtar, wong sing gedhi pengiran. Wong Arab seneng anak lanang, nek ana wong anak lanang mati iku jenenge apa? Al-abtar, wong sing Quran malah akhirin nerangno nekat itu malah ana istilah maka Muhammadun aba ahadin berijal Muhammad itu ora pantes, ora bakal jadi bapak wong lanang. Ini cerita. Akhirnya sejarah membuktikan bahwa dengan Nabi kondisi ini gak duwe waris lanang. Tapi kira kena ditiru, ini fakta, tapi kira kena ditiru. Fakta itu kira kena ditiru. Hikmah Nabi dan dia anak lanang. Islam itu wong akeh. Islam wong akeh, ora sistem kerajaan. Umpama Nabi dia anak lanang, mesti perasaan sahabat sing mimpin kudu anak. Paham tuh? Gak ada boleh menunggu fase. Gue pengen ngalami itu. Paham? Akhirnya sistem Islam berbuat sistem monarki. Padahal Nabi diutus rahmatan lil alamin, kudu berkah kanggo wong akeh. Sing merasa duwe Islam tiap wong muslim ya kudu merasa duwe napa? Islam. Dalam hal merjuangno, dalam hal negakno, dalam hal ngamalno. Ora kudu sing sedang jabat atau sing untuk napa? Jabatan. Iki sing dadi penjerit Islam. Sebab iku agama iku rusak ketika ana era dinasti atau monarki. Angger era dinasti atau monarki mesti agama iku rusak. Iku perasaane wong Quraisy. Agama iku kudu dipimpin wong Quraisy, tapi dengan arti ben wong Quraisy ngalahno kasta liya. Ora dengan arti wong Quraisy ben iso pick up perjuangane sinten Kanjeng. Ben dadi kaum terhormat. Walhasil dengan segala proses-proses yang dikersakno pangeran, Nabi didhawuhi pangeran Inna A'tainakal Kautsar. Mas kowe tak kei al-Kautsar. Kautsar ngendikane ulama telagane Kanjeng Nabi sing sampeyan sapa wong sing ngombe ora bakal ngelahno kok. Sebagian ulama nafsiri al-Kautsar ay khairon katsira, satu kebaikan yang tidak terhingga. Ini kebaikan sing abadal abad sing napa? Abad. Kalau wingi-wingi sederenge mangkat teng Mekah nganti sakniki benten. Inna a'tainakal kautsar. Inna sak temene ingsun Allah iku a'taina maringi ingsun Allah ka ing sira Muhammad al-kautsar keapian sing ora terhingga. Kompensasine wong nak dikai akeh iku kompensasine fasol li rabbika wanha. Kowe kudu sering salat nunjukno nek tauhid tembu bener. Wanha. Kowe kudu berkorban, kudu ngamal. Nah Idul Adha ya korban wedhus, nah ora ya ngamal sosial. Jadi sing dadi pengertian wis ning aku. Ndak ada agama itu gratis. Wong sing dikai kudunya kayak Nabi diberi banyak oleh Allah, kompensasinya disuruh sering sholat. Sholat ini penting untuk menjaga energi tauhid. Bahwa pemberian itu dari Allah, rahmat itu dari Allah. Karena satu-satunya ibadah yang khas orang dengan Allah itu sholat. Mungkin nak sosial tak kayak LSM. LSM senang sosial, tapi tercerabut sampai hukumnya pengen. Ono gempa, wong LSM paling depan. Ono yatim piatu anak jalan, wong LSM paling terdepan. Tapi orang ono pangeran, istilahnya kemana? Ya, orang LSM senengannya istilahnya apa? Tapi kalau dalam Islam enggak. Bahwa semua sosial kita ini demi Tuhan. Atas nama Tuhan. Ini fasol li rabbika. Setelah kita salat, setelah kita yakin bahwa semua dari Allah wanha, kita baru melakukan sosial. Lan beliau sira berkorban. Sehingga ini menjadi sambung bahwa kebaikan-kebaikan sosial itu disambung dengan keyakinan samawi bahwa kabeh kersane Allah pengen.
Kulo nu nggih fakta nih sing kulo tangisi sampeyan nganti kiamat kulo nu urip kurang rasane. Kulo sebagai ulama urip kurang rasane. Kulo wingi misalnya ditakdir kelar umrah. Kulo nu teng bandara nggih bolak-balik kula critakno teng kanca-kanca. Ning bandara iku ana tukang pekerja. Siap ana wong ning toilet langsung ngelapi. Engko ana wong ning toilet ngelapi. Ora ana yo jaga ning lawan. Siap ana wong sak toilet tukang napa? Nah. Kulo nu mikir umpama ibadah umrah itu bener afdal. Tapi rasane luwih gampang mlebune swarga wong niku umpama rido kesini. Makanya energi saya sebagai ulama itu tidak akan terkikis. Mau aku juga ambil gedung kelar kaji satu itu, yaitu karena kewajiban saya ditegur juga, saya harus haji. Kalau saya punya uang, kewajiban saya sebagai orang punya uang harus haji, harus umroh. Tapi itu tidak akan menggerus kapasitas keulamaan saya. Nah, itu jelas medali itu tidak akan. Saya di depan Ka'bah, sumpah, ya Allah, saya menghormati Ka'bah ini karena ini baik juga. Saya sangat menghormati Ka'bah ini karena ini baik juga. Justru karena saya hormat kepada Ka'bah, saya tidak akan menodai Ka'bah. Karena tidak menodai gimana atas nama ulama. Jangan katakan bahwa kebaikan adalah nunggu orang mesti kelar kasih. Kebaikan adalah segala sesuatu yang baik. Jangan gue kasih, jangan kasih. Kalau baik ya Pak. Jangan karena gue seneng Ka'bah, bayang orang ngapik sing tahu. Wah. Anjing Nabi nanti cerita. Sinten ya Rasulullah sing mesti swarga. Kowe kepengen roh ya, perasaan sahabat yang mesti jenengan, ana wong sing disi aku, abdun mamluk, iku budak sing dimiliki. Isu kula nu sering gawap e kula Gus sampean sing hormati nek sampeyan. Kok ora mbok pikir piye, padha-padha kawulane Allah, ana wong sing golek rezeki direwangi ngepel ning gone mall, ngepel ning masjid, ngepel ning gone toilet. Mereka tuh iman, yang mencintai Tuhan juga tidak pernah kecewa dengan Allah. Orang-orang kayak gini harus dibela ulama. Meskipun kita tidak mengatakan mereka yang terbaik, enggak, kadang mereka orang nakal. Kere nakal, kere tokre. Tapi umpama sama-sama baik, ini perlu cerita. Misalnya ada si A baiknya karena dia kuat haji, kuat umroh, atau baiknya karena dia sebagai tokoh besar. Sampai ini ya baik, dia ngembah toilet, ngembah apa tetap baik, gak zino, gak togel, gak tombok, gak minum, dia tetap baik. Kira-kira jenis warga itu bisa ini. Karena cara pengiran melehno itu gampang. Kalau sampai foto-foto itu warga, aku syukur agak tunggalin. Mobil dua yang nyusul dia ada. Nah, isi syukur itu dia cara apa? Ya di sini ini pentingnya ulama. Harus ada yang berani menjelaskan. Tapi ini juga fakta. Malah ini balik dengan ilmu. Fakta itu tidak akan jadi syariat. Tidak akan menjadi syariat. Uang terus kon melarat. Hanya karena bentuk warga nopo di piye wae melarat dadene wong ora iso ngamal. Wong ora iso ngamal wae. Tapi sama, wong sugih ora bakal dadi syariat. Mergo wong sugih ku rawan selingkuh, rawan nakal, rawan arogan, rawan takabur. Mengene cara ulama tasawuf, fakta iku ora iso dadi hukum. Mengene dari ilmu tasawuf gait tadbir fama qoma bihi wa yurkala tinggi nafsa. Kowe ora usah mikir kersane pangeran. Ben fakta ku ben. Cuma setiap fakta ono syariat. Kale wong ditektir melarat ibadah ya sabar. Legowo ning pengen sing ditektir juga kudu haji umroh zakat. Ditektir ngalim wae kula iku kudu mulah. Nek dadi fakta kudu ono hukum, tapi fakta ora iso dadi hukum. Gele-gele. Lah fakta jadi hukum repot. Kowe kepen wis warga beri kitab ngenteni digoreng kok masih tok. Dadi terus madun ben digoreng kok napa? Mau fakta jadi hukum ngono. Kanjeng Nabi kok ngelem banget sampai masih tok pembantune Firaun. Sing mati ini demi iman digoreng Firaun. Terus rukun donga ya Allah, mungkin nasib kula kok masih tok ngenteni tak goreng. Lagi mlebu napa? Kok ono sing kepengin koyo Bilal ngenteni dipecuti Walid. Mungkin dipecuti Abu Jahal. Ya ora iso, iku fakta. Ya fakta ora iso dadi hukum, nggih. Mane ora usah ada kumul beniru wali-wali dhisik sing kumul ora usah. Wali ku ya lewat semua yang diciptakan Tuhan. Misalnya kita bisa jadi wali lewat ulama, ada yang lewat kefikiran sabar, ada yang lewat juga zakat. Itu dia termasuk inna atena al-kautsar. Semua bentuk kebaikan itu tidak terhingga. Al-kautsar khairan apa? Kasih. Kebaikan yang tidak terhingga.
Sebab niku kula matur. Kula niku pas badhe numpak pesawat itu nangis. Ya Allah Gusti. Andai kan sudah tidak ada ulama kayak saya, lalu siapa? Karena kita ini terlena. Gara-gara kelar umroh, kelar haji, yang mencerita fadhil haji, fadhil. Kenapa kita tidak berani cerita fadhil fakri? Ya, keutamaannya jadi wong fakir yang ridho di pengke. Ulama tenan Imam Ghazali. Sing tak Fatihah itu, Imam Ghazali itu ulama paling jujur. Dia ini ngarang kitabul fadhil lengkap. Kena sinau yuk kita fadhil fakri. Wah, nek ngono wis penerangno fadilah. Sawangane ibadah yang jalur fakir tok cukup. Paham? Tol, pokoknya lewat jalur fakir tok sama sama tol. Iya toh? Kira adik dia pas fadilatul fakir sawangane apa? Tol jalur. Tapi yang kok Imam Ghazali iki tapi ora jujur, kadang cerita fadhil hina. Api dadi wong surga. Ngono sawangane ora suka piru oleh maklaran. Wah ya cerita kita fadhil haji. Seru itu wong nang Arafah 70 malaikat turun kabeh ndongakno ben wong sing Arafah disepuro. Sawangane nek ora kaji ya sah. Soal. Wes wae kabeh sing dimaklarno semua kepegang dimaklarno sedemikian rupa. Nanti kabeh benar. Iki jeneng ulama sing jujur. Paham? Memang kita harus jujur sebagai ulama harus napa? Yo coba yang aku baru umroh tentang Ka'bah orang arif sampean. Kalau orang ngarepe Ka'bah gitu biasa gitu, maksudnya gitu hormat. Kalau donga penen ya Allah saya menghormati karena Ka'bah, karena ini berbuka, ini rumahmu ya Allah. Tapi justru karena saya hormat sama Ka'bah itu saya tidak akan merusak komitmen saya kepada Nabi, kepada Engkau ya Allah. Komitmen saya, komitmen Nabi, komitmen semua yang kau cintai adalah membina umat supaya mereka bertasbih, bertahmid, bertakbir. Karena dari awal engkau mengutus Nabi Muhammad adalah mengajari manusia juga baca tasbih, baca tahmid, baca takbir. Inna arsalnaka bil haqqi basyira wa nadhira. Ini surat Fatah ya jelas benar. Kita utus Muhammad. Nenggone manusia tujuane kita. Iku minu billahi wa rasulihi wa tu'ajiruhu wa tu'akhiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Bahwa Nabi diutus itu untuk menciptakan satu komunitas manusia yang mereka membiasakan diri bertasbih, Iku minu billahi wa rasulihi wa tu'ajiruhu wa tu'akhiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sebab itu Nabi ketika diusir dari Mekah, jauh dari Ka'bah, dia tidak menyesal karena jauh dari Ka'bah, tidak. Nabi itu akan menyesal kalau tidak punya ruang dakwah. Sehingga ketika Nabi di Medina dan ada orang Ansar yang menerima beliau, mau diajak sholat, diajak bertasbih, bertahmid, ya Nabi enggak. Malah Nabi ini Mekah kecewa, uang tidak tasbih gak belum, tidak tahmid gak belum. Atau di Medina ada uang tidak tasbih belum, tidak tahmid. Kita tetap menghormati Ka'bah, tetap. Kalau memang matur sama pengiran, saya terhormat. Enggak jago saya di Mekah 6 tahun, tak jadi itikaf tengkap baju. Jajal ke itikaf barang, kira-kira parah ke dia berku. Itu rasanya tetap kalah, aku tetap nyerah. Sampai sini aku tetap nyerah. Ayo, rasanya aku tetap kalah, jadi sudah kalah. Jadi aku adalah, kalau aku pengen roh multajam, pikir selalu ngomong kangelan. Aku lu rasa tahu apa kok diparingi gawan mireng. Jadi ini selawasnya gampang ketemu kabar pas saya dulu. Mulane jadi wong Islam sing bener. Islam sing bener. Ya itu tadi kita harus berlatih iman. Ya sing iman sing bener siji karuan kanjeng Nabi Muhammad sing iso niru Imam Ghazali. Ora tak niki kados kula. Nabi nak nerangno iman ekstrim. Artinya ekstrim itu sampai ngendikan al-iman bitun wasakuna kadang wasidun iman macam-macam a'laha kalimatul la ilaha illallah yang paling dhuwur iku kesaksian la ilaha illallah sing terus wa ajnaha sing paling ndek apa imatatul azan di tauhid kuwi iku melok ngerti dalan orang ganggu wong iku termasuk tapi wa imatatul azan artinya apa? Betapa mudahnya sebagai seorang mukmin untuk dekat Tuhan. Oke, itu tadi. Ono wong ning masjid bagian takmir ngurus tailat ya ibadah. Karena tanpa tailat wong ora iso ibadah. Wong ibadah ngempet ngising ya ora iso. Ngempet munggah ya ora iso. Wong posisi tanpa ono sarana jeding ya ora. Tapi kenapa kita merasa ibadah nak pas salat saja? Kita tidak bisa bayangkan kaya apa ibadah wong sing wakaf sumur, sing wakaf jet.
Sidina Ali dinyak mbek Kanjeng Nabi, kok wong kafir udah gendo-gendo tapi senengane gawe sumur ning pinggir dalan. Ben ora wong iki wae iso ngomong. Nanti Sidina Ali tertantang terus gawe sumur sampai itu Nabi Ali karena di Nabi. Perempal-perempal orang ngamal agak tunggal. Lagi misalnya wiridan masjid gedak-gedak terus ngerosok istighosah, ngerosok apa. Lalu sing mbok wudu didingi guyu. Paham ya? Sing kangelan iki jeding so. Sing gawe keran. So, enak gedak-gedak rami. Wong kudu mikir asal usule. Nek cara kula mlebu masjid ra nggo duit haram cara kula. Mlebu terminal yang bayar. Lha kula tembok-tembok naruhan tak warai wong. Nemong lek biskop yang bayar, mlebu masjid gak napa. Harus dilatih. Jadi semua variasi kebaikan ini harus kita nikmati sebagai bentuk iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ilmu begini sudah hilang, maka ilmu sing ono ilmu nafsu. Ilmu nafsu contohnya sing seneng kaji amin dalil fadilah haji. Sing seneng salat amin dalil fadilah. Kita lupa bahwa kita bisa sholat itu karena ada masjid, ada musola, ada kamar mandi, ada toilet, ada kepentingan-kepentingan yang lain yang terkait dengan kepentingannya. Nabi nyontoknya sampai wa imatatul adzan. Iman itu jumlah pirang-pirang, termasuk imatatul adzan. Bahkan Nabi tahu nyontoknya nanti ke urusan seks, urusan nafsu. Manusia ditetir dia nafsu. Ada Nabi menunjukkan wafi buti ahadikum sedekah. Jadi ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat takut, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin orang mendatangi hubungan seks, hubungan syahwat, kemudian dia dapat pahala? Sejawab Nabi, alaysa wadu'aha fi haramin akan lahu ajrun. Tapi urusan seks sekali salah letak akan haram. Kalau gue di nafsu, saluran yang lonteng haram, saluran yang ora bujum. Sebab itu ketika disalurkan yang benar, itu dihitung sudah. Mana kalau roh teng masjid haram, tak tangis itu. Kalau nu bangga berkabah itu nandingi fatikan. Kebaikan itu pasti nandingi kemungkaran. Gue nak roh fatikan, kayak apa mulyani fatikan, disembah-sembah didatangi ribuan orang. Dan itu yang bisa menandingi hanya Mekah sama apa mesti. Nanti kalau nak dongak kalau nganti saat ini. Ini wonten matur mantul jadi kecil. Kalau nganti saat ini sering dongak yang haji yang umroh. Karena contoh kalau piambak biasa-biasa. Bukan karena mereka haji atau umroh, tapi itu menjadi syiar Islam yang bisa menandingi Roma Vatikan itu orang-orang haji dan Allah umroh. Kita doakan. Makanya yang dongane Quran iki Arwani mesti disebut wal hujjat wal musa, mesti disebut wal hujjat. Kalau orang lain seperti saya mendoakan orang haji itu mesti ikhlas karena saya utang jasa mereka nggo siare. Sing dadi masalah sing kaji dhewe. Kadang semangat yang multa, mereka terkenalin bunga multa, anggere ngono, pek nafsu, pengen suka, pengen ini. Lah nek koyo aku ndongakno malah jujur, mereka ngerasa utang jasa, mereka nggawa siare. Islam, sing kasih dhewe kudu jujur ta ora karep kan kon grayangi dhewe-dhewe. Ya itu mulo tangisi nak Mekah atau Madinah itu ini bisa menandingi arogansi Vatikan. Bisa menandingi si arti-arti. Saat ini kita pikir, kalau orang sudah berduyung-duyung karena pertunjukan musik, ini saya ingin nandingi mau kayak Ka'bah. Orang berduyung-duyung mau kepengen tahu. Paham? Makanya semua kebaikan harus dianggap sebagai perlawanan kepada kemungkaran. Termasuk kebaikan ngumpuli bojo itu bentuk perlawanan daripada ngumpuli WTS loh. Itu Nabi perhitungan itu. Nah itu hebatnya Nabi. Semua kebaikan dianggap melawan kemungkaran. Nah, tapi kiai-kiai ini serarto. Ngomongin kebaikan mau boleh pahala. Enggak. Kebaikan itu harus sebentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Makanya amar ma'ruf nahi mungkar yang dua wawataf. Wawataf itu cara nak limut lagi jen. Paham benar-benar. Ini wawataf limut lagi jen. Anggrona amar ma'ruf otomatis nahi mungkar. Kalau nyontok namun bolak-balik, jika satu komunitas Anda berhasil menciptakan kawasan al-ma'ruf, misalnya kayak Masjid Ampel. Masjid Ampel wong rono apa ziarah Sunan Ampel. Akhirnya sing payu ya tasbih, sing payu sajadah, sing payu minyak wangi. Karena kalau sudah menjadi komunitas baik, gak mungkin yang kono wong dagangan kondom. Tapi wali aneh koyok Doli, koyok Kota Baru, koyok Kramat Tungkak, komplek WTS.
Adol tasbih wis ra pantes arep-arep payu. Adol tok ora. Akhire sing pantes ning kono iku adol kondom. Adol energi drink apa itu terus bahwa kemungkaran itu ya punya akibat kemungkaran. Kebaikan juga punya akibat. Lah sejauh mana kita kompetisi menciptakan masyarakat itu senang kebaikan dibanding apa? Lalu pulau nganti saya ini mati haid yang di masjid yang dalan-dalan. Mergo wong nggih masjid itu nilainya ora sekedar kena nggo salat nak wong liwat, tapi nek ana masjid ngene iku, pinggire ana komplek ya tetep rapan. Jadi nilainya ora sekedar ngamal ke masjid dengan sendiri ini akan mentabuhkan suasana non masjid. Jadi ganjarannya tumpuk-tumpuk. Mulane manja bil hasanati falahu asrun apa? Mesti iso 10. Mergo kebaikan nggih masjid kena nggo salat. Terus dengan sendiri ini bakul-bakul nakal ora paham. Ini ora pantes misalnya lonte kok ngenteni langganane ning ngarepe apa? Masjid. Artinya lawazim konsekuensi dari kebaikan ini berkah. Paham ya? Aduh mantap bangkrut tuh. Tahu tak ada di aku nak ngaji aku orang sama macam-macam. Oke, ada masjid di Geratan mungkin ya. Aku raja loh bawa. Aku ada potongan kiai sedang dihormati. Aku juga hadiah. Nak tinggal aku suka, tak akan hadiah aku gak masjid tuh. Pinggir nawa. Jalan awak ya rapati keturunan. Gampang tuh. Meninggal gitu. Tapi utang, kadang jawab gak nawa. Utang. Jadi ini kalau cerita, inna a'tayna kal-qaul bahwa konsep semua yang dilakukan Nabi mulai dari segi perilaku, konsep itu semuanya kebaikan yang tidak terhingga. Termasuk konsep Nabi tentang kebaikan. Sampai contohnya iman itu beberapa ragam. Termasuk dicontohnya wa ajnaha imatatul adza anit. Tapi kita kok sombong kabeh. Saiki wong Islam kere wae sombong. Lah sombong iki Gus Imu, nek ana wong kaji. Kulo dongakno Pak Kaji ya saged kaji koyo jeneng. Mungkin rek kepengin apa? Kaji. Lho pintu, nek terus nak kere ibadah ya sabar mek pangeran, legowo mek pangeran. Lah sampe nek wis sugih dengan sendirinya wajib kaji. Tapi pas kere ora sampe kaji, kulo mboten ati ben kaji. Nanti sakniki ra kaji. Ben umroh kok. Tenan kulo ngarepe kabeh iku percaya. Pangeran yo lu. Wong sing biasa ora pati seneng haji umrah malah gampang. Akan-akan macam ya masalahnya saya tidak senang bukan karena apa-apa ya. Saya menjaga konstitusi ulama bahwa kebaikan tidak bergantung haji atau apa umroh. Kebaikan adalah semua yang kita mampu dan kita lakukan. Kita sebagai ulama punya konstitusi, punya aturan, punya pakem. Kebaikan kan pama ya amal miskola daratin khairan. Miskola darah itu dihitung per detik, per inci. Paham ya? Miskola darah tak cilike wiji sawi ku miskola darah itu harus khairan gini apa ya? Kowe ora usah sampai ono keapian ngandani kelar kaji, kelar ini. Paham ya? Kebaikan dimulai dari hal-hal kecil, kayak imatatul adzan sore. Asik ngumpuli bojo. Asik itu artinya ora pati wedi. Asik itu beda wedi. Ya Nabi itu sing nggak ibadah ora asik. Pangeran yo lucu. Dadi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Ini pangeran ngitung bojo dadi ayate pangeran ana mawaddatan. Nah rapati mawaddatan ya rapati wa min ayatihi. Jadi benar itu betul ya. Jadi malah niki lewat ngaji niki. Lewat ngaji niki sampean tahu bahwa kapasitas seorang ulama itu memang harus kayak saya, harus menjaga konstitusi. Sekarang Nabi sudah tidak ada, sudah meninggal, tapi meninggalkan syariat tadi iman itu banyak, termasuk imatatul adzan. Imam Ghazali sudah meninggal, tapi beliau meninggalkan ikhlas. Sing ngono kitab Fadhilul Fakri ya. Fadilah jadi fakir. Kowe nak ngaji Fadhilul Fakri, mesti kepen kere. Tongane jalur kere tok tau dadi apa? Ahli jan. Romo sekno amal nganti pinter kono. Iki ada promosi tok. Artinya promosi bariku ngarang kitab Buhina ya. Pawangane arah suke uli. Iku ngomong gitu ya. Dia bang mulai fadilatul sakti mulai kan urut mulai kitab fadilatul salat, fadilatul zakat sampai fadilatul apa? Sakti. Mana kalau nu puede jadi ulama. Nah, ulama ini badai teng Mekah, tangga-tangga sebelah dorawut semua. Jadi wonten apa?
Dari jenengan badhe teng Mekah. Tapi ya lho, niate sowan ulama ngono. Ya aku ning Mekah iso Abdul kuwe, dadi ukir ya bote ra karuan. Jadi gitu kata. Wis ngerti lah. Dongakno Gus, malah aku jadi donga kuwe, mau kira. Aku mau ngapal Quran, rawan kalah utama mbek kuwe. Kudu ngapal Quran kita kekere lah mulia aku. Tapi penting, semua ulama harus menjaga konstitusi nama keulamaan. Termasuk menjaga variasi-variasi kebaikan yang tidak terhingga dan tidak terbatas. Yaitu sing dihitung pangeran mulai miskola napa? Sak cilike iki. Mana kaji Nabi sering dicerita-cerita ana wong lonte gara-gara ngombeni asu iso mlebu napa? Suar. Mok modal ngombeni asu, ana asu lesu, ndekne saat kono asu nganti dilati-lati lemah, berarti saking lesune ndekne medun ning sumur tidak ngebani mbek sepatune. Allah ridho, Allah matur nuwun. Kono wong sing terlibat umat makhluk, akhirnya diridani kata gitu. Malah mencerita-cerita ilmu tasawuf Imam Ghazali diridani pangeran ra krana ngaran iki. Imam Ghazali ngaran paksenane diangkat ana banyu terus diombe lalu. Imam Ghazali rawani gerak. Kok saake ana lalu lagi napa? Lha kulo merasa ngoten. Kulo nak kandha bojo kulo dek nak bengi-bengi ra usah isai. Nek ana kon khusus anak sing rusak ben rusak wong bengi nak rino lah ngaten kok. Gara-gara piring rusak, misalnya ada upo telur, itu berapa semut yang makan karena ada upo telur. Kita akan bisa berbaik hati dengan makhluk dengan harga yang murah. Bisa, kita harus melatih diri. Orang kok nilai sekedar kita makani semut, makani tikus, tapi betapa kita ini terikat dengan hukum Allah, itu juga makhluk Allah. Dan kita terikat dengan hukum. Karena manusia itu paling jahat. Wak laut doyan, wak wedhus doyan, wak sapi. Yo ngono di ruwian wit pangan sembade ora ikhlas iku menung. Jahat e. Wong manusia kanibal, Pak. Mustafa kok usune kanibal apa itu? Paham ini cerita-cerita betapa Islam itu satu agama yang menghormati semua bentuk nama. Ini kenapa ya pulau ini tenggene Raudhah Kancing Nabi. Belum betul dengan apa-apa. Aku mau kode Hermanto. Orang tidak dengar. Aku dengar sih umum. Gusti nak sing seneng kula atas nama kula wong alim Quran. Jenengan tulung nak sing. Ya ngoten mawon pokoke sing standar-standar. Aku dengar sing ra resiko. Nak dengar nyebut dunya, nyebut dhuwit nomor resiko sing aman lah. Karena memang ketika kita delok hadis-hadis Kanjeng Nabi itu sangat pro kebaikan. Semua bentuk kebaikan. Ini pun ulama atau seluruh pun mereka kebaikan wis kadung dikualifikasi, diverifikasi ke KPU. Kebaikan yang mata kiai saya itu wis diverifikasi ke KPU. Sawangane apik nak haji, nak dadi kiai. Sawangane apik nak kelar zakat. Ya memang zakat itu baik. Tapi nak wis ditetir juga banyak kita zakat. Karena saya iki wis ditetir melarat kita pun yo raja. Kira usah ngenes perkara ora kelar zakat. Kowe ngenes saiki supaya ridho nampa kodok kodari napa? Ini yang harus kita ajarkan sebagai ulama. Bahwa kebaikan itu banyak, termasuk imatatul azan. Sing aran takrif, kitab paling barokah yang santen ini Fathul Qorib Al-Mujib. Nggih. Niku ulama besar, tapi orang gawe pondok, orang gawe aliran. Penggawene tukang nyapu kuburane Nabi. Mawasnya kuburane. Ketika anak yang takut, karena beliau orang alim bilang ya Syekh, la taqulu anni ya Syekh, walakin qulu anni ya kanna taqabri Rasulullah. Kulo ora usah ngekeki gelar aku ya Syekh. Aku cukup ngekeki gelar ya kanna taqabri Rasulullah. Tukang sabune kuburane sinten? Malah kulo niku saniki kulo nek duwe santri sing hormat kulo nggih, tapi tak latih. Kulo sering temu di piyambak, anak kulo nak jak piyambak ning pasar, tuku jajan kadang ceblok lagi buat piyambak. Ini kata sing wong alim kok gitu. Itu masyarakat harus dilatih. Bahwa kita menikmati kebenaran ora usah ngenteni dicucuk wong dihormati. Kuwi duwe anak iso nukono gedang goreng sitok ceblok kok jibuk niku nek mate ra karo kita seneng. Bocah ya seneng kita ya napa? Tapi kita saiki kena sikap.
Jadi kiai seneng nanti pengaruh agak, nak partainya agak. Lah lagi partainya dilikuidasi dengan itu saya ngongkon apa? Meriah. Maka dunia ini dorang lolos elektoralnya kan dia apa? Gak lolos, meriah nggak lolos. Aku orang-orang meriah. Aku lo ini dia sebenarnya plus apa? Karuan yang Mekah ya plus Ka'bah. Aku pikir apa? Kagak. Tapi ora tak contreng gak pelecehan tau. Jadi latih dengan tertanam inna atau inakal kausar bahwa Nabi diberi kebaikan yang tidak terhingga. Kenapa tidak terhingga? Karena ajaran Nabi akan abadi ila yaumil qiyamah. Itu ada kaidah man dalla ala khairin fa huwa kafaihi man sanna sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila bihi ila yaumil qiyamah. Siapa yang mentradisikan kebaikan, kemudian kebaikan itu berjalan, maka dia dapat pahala sampai hari apa? Kiamat. Contoh mudah itu orang bikin masjid. Orang bikin masjid itu kan hanya bisa dipakai sholat. Tapi kemudian efeknya kan gak pantas lonte dan bening gono, gak pantas orang jualan kondom ning. Dan ini efek kebaikannya akan jalan terus. Nanti mau pulau kondom yang Mas Romanto. Ana kiai kok seneng di dhuwit di mobil, kiai paling pintulan dunia. Mergo dekne mentradisikan anaknya seneng mobil, dia malah resiko. Kayak kula ngene luwih seneng, anak kula cek cilik lah siji SD, tapi banggane kaya kula, Bu saya ingin kayak bapak hafal Quran, saya ingin kayak bapak. Anak itu harus dilatih seneng bapaknya karena kesalehannya. Anak bangga kita karena kita sholat. Kita senang sholat, senang pengiran, kita alim. Karena kalau anak sudah dilatih bangga, senang bapak mergo di mobil, di keramat, dia akan terlatih berdiskusi dengan dunia, berinteraksi dengan apa itu, dan itu parah. Kalau sama tak cerita, saya ini contoh paling gampang. Kena neng klub malam. Ono wong asik BBTS, ya ayu di duwe. Awangane kan asik. Apa kita kalah? Niki rungono tenan iki ngaji kelas. Apa kita kalah? Misalnya ngeles ora enak dadi wong saleh, ora iso ngrasakno iku. Kamu orang saleh yang bodoh. Aku yakin nikmate wong sing ngeloni BTS, ambek nikmate banggaku ditakdir gajine iku jek nikmat. Aku yakin wong koyo Mustofa Madun, maca imane pas-pasan tak. Tetep luwih nikmat Mustofa ambek sing ngrasakno BTS. Karena nek Mustofa luwih bangga, alhamdulillah ya Allah, jenengan negeri kula gak izin, negeri kula gak ngeloni lon. Kowe nek wis iman wis dadi saleh, kudu dadi penikmat. Dadi raja, dadi ojo kok iman tengen. Jadi kowe kudune nek ana wong nikmati lonte iki enak. Aku yakin, sak gento-gentene wong Islam asal saleh, dia lebih bangga, lebih nikmat karena berhasil meninggalkan semua kemaksiatan timbang sing maksiat. Nah, takon aku sing maksiat dhewe bingung itu ora. Cara kowe kenal kira-kira bingung ta? Sing lakoni maksiat lho cara kowe kenal bingung to. Kok kowe sing wadah malah jadi enake ra karo. Mun sing lakoni dhewe kira-kira apa? Bingung. Nah, kok ngono rata-rata nakal lho iso wae sing dinggo iku dhuwit kok garong, dhuwit kok nyolong. BTS dhewe saya sumpah mergo terindikasi kena HIV. Wong sing lakoni dhewe bingung duwe masalah sendiri kowe sing kok adongen. Lan kula nate diundang teng Sedan teng para kiai kula cerita. Seorang muslim harus terlatih menikmati kebenaran. Termasuk menikmati bahwa seenak-enake dekne kuwi enak aku. Saya bangga. Itu kula nikmat banget. Gak nglakoni zina ku nikmat kan. Gak nglakoni narkoba iki bangga, gak nyolong yo napa bang? Iya lho, misalnya kasus Rukin, saya elek-elek Rukin, ana wong nyolong kok bisa juta terus mangan sate rokokan ana. Mesti perasaan Rukin, alhamdulillah aku kok gak ngono. Kira-kira nek mate wong ku tok 1 juta tolongan, mek bagane Rukin kira-kira mengko ditimbang dhuwur iki. Dhuwur bagane napa? Kalau begitu, kebenaran sekali kamu nikmati sebetulnya jauh lebih nikmat ketimbang mati. Paham? Kenapa kita sering nyesal sebagai orang baik? Masalah tidak dadi Madun mbek mertuane, ambek masalah WTS, ambek germane. Kira-kira abot iki. Kira-kira iki abot WTS ngadepi napa? Germane kudu sepor kudu ini itu. Saya enak ngadepi mertua ringan, padha Islami. Paham ya? Santai kan, tapi gue nyesal gendo, nyesal berarti apa? Gendo. Gue nyesal nyesal gue tak ponis apa? Gendo.
Kowe malam nyardo bikodoi, kowe faljat tu berapa doang? Sila. Gak gedem sampai aku yang boleh pengiran di. Bukan. Pokoknya jadi kalau nih bagian ini kalau terus kalau menghilang tuh maksud, mungkin ketemu kalau pas ngaji. Selain sawang ngaji ini tanggal itu liburan lah teman. Gue lihat Senin sing akhir bulan ini. Buat bagian Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna wirasata rasulika Muhammad rasulullah alaihi wa ayatika yu'allimuhu kitaba wal hikmata wa rasulan ya Allah allamana al khairat wa rasulan dallana ala al khairat wa rasulan dallana ya Allah wa allamana ala tasbihika wa tahmidika wa tasbihika Fati anna ya karim ya rahim ma huwa wasi anna ya wa sayyidina Muhammadan ma huwa innahu ya wa allamana tasbihaka wa tahmidaka wa tasbihaka hatta nakuna yawm tabbihina laka wa mukabbirina laka wa hamidina laka Allahumma ya ilahana ya Allah yassir lana ya abwaabal khairat wa na'udzu bika min syarr ilahi ya wa inna la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ilahana ya wa antal haqqus samad wa antal ahadus samad wa anta ya Allah ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Ij'alna ya Allah mimma yas'alu ridhaka hammana wa maqsudana wa anta ya Allah matlub ya ridhaka matlub. Ilahana ya wa la tas'alid dunya mablagha ilmina wa la muntah. Ilahana ya wa yasirlana kulamrin hasil fanati suralamtir alai dajit nagaraman tasbih Allahumma ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wal ikram barik ya fi ta'limina wa ta'allumina wa uquwatina wa akhatina fi barakatan ma'sumatan min intik wa mahfuzatan min intik hatta lana kila ala anfusina wa lakhtiyarina ya Allah na'tamidu alaika wahdaka ya wa ilahana ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghfir Rabbila takbilna ila nafsina fatadurruna Rabbila takbilna ila nafsina tarfata ainin fatudillana ya Allah waj'alna ya wa minal mutawakkilina alaika wal wathikina bika wahdak hatta nakuna ibadan naka ibadan bika wa ibadan ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah